Atu cu nan theih bantukin Hakha in Thantlang cun ralkap tampi a lut in a um cuahmahmi an si. Kan ralkap le CDF nih Thantlang peng an peh lonak ding ah a si khawh chungin atu hi an i kham cuahmah, an cawl cuahmah i a si khawh ning chung cun ṭanlak cuahmah a si. Pawngkam khua zong nih si khawh chungin tirawl zong bawmh in tikhan ṭan cuahmah a si. Asinain atu lio hi mipi hi kan zaang a der ngaingai, kan tha a chia ngaingai. Zeitin kan si la ti hrawnghrang kan lung ai tuai bur lio a si tikah hin mipi sin i bia kan chim zong ah hin hmunhma a la lem lo. Mipi zong nih zei a rel lem lo bantuk hin a um caah hin a si cuahmah liomi chim hmanh hi zong hi ning a zak ding phun in kan um. Asinain a si cuahmah komi kan chimmi kha a hmaanmi si ko. Cucaah cun kan van au ve pengnak kha a si i fangkhat fanghnih fangkua fanghra a ṭhahnem hnga maw ti i kan van au ve lengmangmi kha si. Dothlennak cu a khing rit i atu a har. Minung ram tampi zong nih an har ciomi le an tuanbia zoh tikah khin an ruah lo ning in thil khi a kal i zeitin i thah lai nawnnak zong hi duh lo ning in a kal i cucun an i tinh lo ning pi in kum tampi hnu zong ah ṭhatnak a va hmu ve mi ram tampi an um bantukin tutan ah kan ram zong nih kan tonmi thil ah kan i ruah lo ning in ti ko usih. Kan i ruah ning ahcun fawizaang te tei ding in kan rak i timh hna le kan i ruah lo ning in thil hong kal tikah atu lio hi kan zei kan ti la kan tha chia deuh kan khuaruahnak zong ai thleng deuh hlah maw ti zong cu kan ruat ve. Asinatein ramchung lei in CNA, Chinland Council, CDF vialte, Chinpi nih hriamtlai vialte nih an i mak rih lo ah khan cun i mak awk ṭha kan si lo caah khan kan van langh ve lengmang mi a si i cu rualrual in atu zong cu ka van peh ṭhan duhmi cu Thantlang ah hin i kahdohnak hi fak ngaingai in a um. Nizan zong ah hin kanmah ralkap umnak sakhan pakhat cu ralkap nih fak ngai in an nam i kan ralkap nih an ka timi cu kanmah nih cun kan celh ko an ti. Sinain kan inn nih a celh ti lo an ka ti. Cucu ka khuaruah a harmi bia an hmanmi pakhat a si. Kan inn nih a celh ti lo an timi cu an vampang hrawnghrang an khammi le an thilri neihmi hi RPG le cunglei in drone le cucun zei seh hriamngan kha an auhmi kha zei a phun tam pah le ka van i cinken lo le ka palh sual la. Khan nih khan fak tuk in an kan kah tikah a ṭiam dih cikcek le kanmah tu cu kan himbawm dahawh. Cun a ngamh zong kan ngamh, a celh zong kan celh ko nain kan inn tu nih cun a celh bak ti lo, a vampang zong a um ti lo an ti. Le cu dirhmun cu Thantlang he atu lio ah kan phan. Cucun nizan zong ah khan a van mipi nih kan van fian ngaimi cu Laluai cerhtuar kan ti la cu ti. Mah kha zong ah khan ralkap pawl hi an hriamnam a ṭha ngai i annih nih an hmanmi tampi ah hin pakhat te tutan ah an hmanmi khi a vei ngaimi cu suicide drone an hmanmi te hi a ṭha ngai le an suicide drone zong nih hin zei kan ti la kan motorcycle zong kha pathum tu hi a pah le a hrawk le kanmah tu cu kan him. An suicide drone zong hi pa ruk hrawng cu kan an thlak ve rua ka ti. A number cu kan palh khawh men le cucu dirhmun cu kan phan i kai chim duhmi tu cu a hmunhma le a sining pi kha hei chim duhmi si loin kan dirhmun kan i kah ning le kan dirhmun te kha a si i cucaah cu atu zong hi i kham cuahmah a si ko. Mipi nih tangka kan thawh lo tikah hin hriamnam kan zalhpiak kho bak hna lo i cu tikah cun kan duh ning tu hin kan kham kho deuh hna lo hlah maw ti zong cu kan ruat. Asinatein kanmah le kan si tawk kan can tawk tu ahcun kan kham ṭualmal ve ko hna. Vai khi a si khawh ning tiang paoh kha cu kan i zuam la ti khan ramchung ramleng a si ah hika in thazaang chuah kho vialte kan ruahnak kha a si i cucaah cun tuzaan ah khai tim duhmi cu ral tei le ral sungh timi hi a phun tampi i Thantlang tiang an luhmi kha ral sungh a si rih lo. Thantlang peng Thantlang in Thantlang peng an va peh lonak ding zong hi kan i zuam rih a hau ko ti kha kan ruah caah kan au ṭualmal mi si. Ral ralkap kong, dothlennak kong, ral i tuk kong hi cu Tilet bantuk khi a si ko i thlichia nih a hrannak lei ah tilet cu fakpi in a va kal i thlichia a daih ahcun tilet cu a nem ṭhanmi kha si ko. Cu ve bantukin ralkap zong khi khiti bantuk zong khin aa ruah khawh an si. A ṭhawn caan um lai i an der caan um ve te ko lai. An der caan ah khan tampi nam khawh ṭhan an si ve. Cu ve rualrual in atu lio ah cu lawng kha van ruah dingmi cu ral kan tei lo ai pot ti thachiat i kan i lak tikah khin ralzaam Mizoram ah zeizat kha Thlantlang peng kan um cang ti te khi van zoh ta lo awk kan ṭha lo. Kan pingazi ciamazi vialte zeitin kan kal ti cu chim hau lo nan theih dihmi kha a si i cu lakah khi pin ah ralzaam kan i chap rih a si si ahcun zeitin zei dirhmun dah kan va phak la ti khi va ruah vima khi kan hau. Thlantlang peng ramleng ah a chuakmi kan tam ngai kan ti nain a chuak lomi chungkhar tam tuk an um rih. A chuakmi nakin a chuak lomi chungkhar khi an tam deuh rih ti khi kan ruah le kan theih a hau. Cu tikah a chuak lomi chungkhar khi ralzaam in khuadang ah a zaam hau dirhmun an phak ah cun hinak fak in kan tuar kho ti zong hi mitthlam hei suai in kan khuaruahnak zong hun vai tel sehlaw ti khi ka hei duh. Cucaah cun tutan i Thantlang peng hi ramleng zong kan tam ngai i ngakchia mama hauh bantuk phun in van in hauh pah hna zong ka duhmi cu kan tei e tei lo e ti bantuk le chim ngai ngai lo e nan fan e fan lo e cu lawng e kha lawng e ti si loin tutan ah hin a biapi ngaimi cu emergency kan taktak kan phan emergency dirhmun taktak kan phan hi ralhrang he kan thlah sual hna a si si ahcun khi thil pingpang fak tuk in kan tong kho ti zong khi van ruat hna usih law kan thazaang ṭhawnnak tuah hmang hna sih ti kha sawm kan duh hna. Le ral kong hi cu a chim har le tuchun kan tuchun i kan theihmi hi thaizing ai thleng khomi si. Thaizing kan theihmi khi kip zong ah ṭhatlei panh kho lengmang kan si caah khan tu i kan chimmi khi chiatnak hmanh zaangdernak lei deuh hmanh van chim hmanh si la thaizing ṭhatnak lei zong nih a kan zulh khawhmi lengmang a si caah khan kha bantuk te zong kha mipi nih khan a ngaihpiak zia van kan thiam u ti zong kha ka van in chim duh fawn hna. Cun pakhat te van tanh ka duhmi cu khuakip cio kha TTF TTF timi te kha ka khat te van tenh ta ning law Thlantlang peng ramleng i kan i funtomnak hi TTF tiah kan i fun dih i Thantlang Township Federation tiah a min kan bunh i kan parliament kan bunh piak i cu ahcun i funtom dih a si i GTRO ti bantuk TCI ti bantuk phunphun i hruainak a ummi kha um ti loin TTF ah khan i funtom dih a si. Kanmah a hong aumi zong hi kan Facebook live kan thlahnak khan TTF ti khan hong lang lai tiah ka zumh ko i cucaah cun TTF in a hong langmi kan si bantukin TTF ah kan i fun dih. Cucaah cun khua cio zong kha emergency in TTF TTF nih bawmhhalnak ca kan in kuat dih hna i ramleng lei kha nan khua in thongkhat te kan bawm u tiah khan ca kan in kuat dih hna. Nan hmuh viar lai tiah cun ka zumh le nan hmuh deuh lo a si si ahcun hika kan phei zong hin charge box zong ah charge khawh kan si siloah pumpak zong in thawng hal khawh kan si le cucu thongkhat hi tangka tampi si ko. Asinain khua pakhat hrang ah cun tangka tam tuk a si lo. Sinain emergency ah khua tu i tlang nga nih hin kan thawh viar a si ahcun dollar thong 50 hrawng tluk a si i cu nih cun Thlantlang peng a kan khamnak ding ah hin zeimawzat khi rian a ṭuan khawh ve lai ti zong khi kan hei ruah chih vima mi kha a si i cucu mah duh ahhin cun thong hra cio thong 20 cio hmanh tho u law ti cu kan duh e. Asinain atu lio ah kan lungthin put zong a van i dan lio le kan re zong a theih tuk cang caah khan thongkhat cio tal hi cu ti i kan van in thawhbur kan van in tuk mi hna si i khakha zei kan ti lah a si kho lo thawh lo kha a si kho lo ti bantukin maw kan van in tuk mi hna si caah khan nan van thawh cio nak ding zong kha kan in sawm kan in nawl duh fawn hna le a hmu lo nan um zong si le thawng kan thanh ṭhan te u law cucun a hmu cang nan um zong si si le rianrang deuh te zong in van kan ceihpiak hram u law ti te zong kha hika mipi biaruahnak chungin sawm le nawl ka van in duh hna. Tu atu i van chim ka duhmi cu atu lio hi emergency dirhmun in kan dir lio si, biatak tein kan ṭan a herh rih lio si, kan palh ko tiah ka tinak zawn te cu ka van chim ta lai. Zeidah si ti si ahcun Thantlang peng nih million million in tangka kan rak thawh ko. Cucu Thantlang peng caah ti rak si sehlaw cu a rak ṭha tuk ko hnga. Nain Thantlang peng caah ti rak si loin kannih cu kalpah hna in bom kha kan ser kan ser lo cu kan kalpah hna raltuk pa hna in bom kha ral raltuk pa hna in bom khi kan ser lo cu. Bom pakhat ser ah ni zat dah kan rauh mu. Saupi dawh kan rauh cu. Mah kha practical a hmaan mi cu cu. Bom a thong thong in kan chiah mi vialte ko ka dah kan hman. Kanmah Thantlang ca runvennak te rak a hmang si lo nihin ni ah hin caan saupi i runven khawhnak dingah kan chiah khawh ko la tiah ka zumh. Kan rawng ṭha ṭha vialte ko ka dah kan hman. CDF Thantlang ral nan tu lo tina do common ah ka van hmuh cu a phung si lo. Phung si lo. Mah kha capo nan ṭial zong kei ka hei uar lo ngai cu. A ruang cu kan tu tuk ve cu. Atu ah sakhan vialte nan lakmi vialte khi kan i tel lo na um lo cu. CDF Thantlang nan tel lo na um lo cu. Kan tangka zong ai tel viar cio thotho cu. Cucun le a poinak cu kan ni nih zalong ang kan chim khawh ve nak he CDF Thantlang lawng ah kan thawh lo cu mu. A kenkip ah kan rak thawh ve cu aw maka ka poinak cu cu. Atu ah khin comment i zeimaw zeimaw ti ṭial mi nak hmanh in kan thawh deuh kho men cu natein kan thawh lo kho men ve ko mu. Kha ka hi chim duhmi cu kan thawh ve ko ti ka chim duhmi si. Le kan rak palh ko rua tiah ka timi cu kan thazaang neihmi vialte Chinland Thantlang leng ah kan hman dihmi hi a si. Mah cu kei cu vai Thantlang peng hruaitu kan sinak zong kei cu kai wan khan ko. Mi hi hi kan in palhpi hna si mi si. Kan rak siang tuk deuh. Kan rak siang tuk deuh. Kanmah zawn kan rak i ruat lo deuh. A dang nih hin cun fimkhur deuh an rak um le kalpa hna bom kan ser lo cu kan nih cu bom pakhat ser ah zeitluk dah kan rauh minung zat nih dah thazaang pek a hau caan tampi pek hau a thong thong in kan rak chiahmi kan rak hmanmi kha Falam peng kahdohnak ah kan hman e cu kahdohnak ah kan hman cu sakhan lahnak a phun kip ah kan hman viar cu atu ah cun kan neihmi vialte ka um ti lo le zeihmanh na si lo timi ah kan cang ṭhan cu a fah ning hi khuaruah dos cu fah ning hi kan thawh duh lo hlei mu cucun le a kan kan hmannak kha kanmah zong nih kan hman ve ko cu Halkha zong ah kan va hman ko cu a kan kip zong kan va hman ko tikah kha kan hman mi kha kanmah zong hmangtu cu kan i tel ve thotho ko kanmah ta si timi thinlung khi kan va nei thlu lo cu mu kha tikah zeithla siri Kanmah lawng nih hman lo a dang zong kan hriamtlai hawi pawl nan hman ve thotho ko cu mu. Cu hna lila nih cu zeitindah an kan ti? Nan theih ko cu zeitluk in dah a fah mu. Ralhrang nih an kan chuhmi thilri nak an doho caan caan a fah a kan henh deuh tawn cu. Ralhrang nih an kan tei ahcun kan lung a fak. Kanmah le kanmah kan soi ahcun kan thlik tiang a fak. Kan tuar kho lo cu cio ah. Kan chim cio lai maw chim cio lo timi hi van chim tuah u comment ah van ṭial u. Vai kan ngamh tuk cio ko cu ngamh cu nate khin kan chim lo sawh bia si. Kan ngamh tuk kan ngamh tuk. Dothlennak chung zongah kan phan cio cu kan phan cio cu hawi nih an phanh khawhnak ramdang nih an phanh khawhnak hmun cu kan va phan pah cio cu kan hmuh cio cu kan tongh cio cu kan kut in. Kan Thantlang zong cu kan va muai cu. A chungah kan va lut cu. Zei kan ti hnga, a zei si hmanh ah Thantlang peng min ha hi uh, kan ṭhat ni hi a luan deuh ti ka ruah. Kan ṭhat ni a luan deuh. Cucaah zei si hmanh ah uh, zeilo deuh tein fimkhur deuh tein kan cawlcangh cang hna a hau. Kan dir ning hi kan mipi hi Thantlang mipi vialte a, a pawngkam ah khuate kip ah minung thong zat leng leng thong hra leng te ko sih. An na cheu dih na ṭhek dih. Hi vialte hi kan ṭan deuh lo a si ahcun Anmah plus Thantlang peng mi vialte hi an zeiti hmanh in ralhrang tangah cu um an duh lo cu Thantlang peng cu na thei ko cu. An duh bak lo tikah kan nu le kan pa kan u le kan nau nih hi an duh bak lo cu. An duh lo lo tikah zeithla an a thim la ti cun Mizoram zam kha na thim ko lai cu a fiang ko cu. Mizoram zam lo ahcun ralhrang kut tangah um hau cang cu. Kan thawh fawn lo tik ahcun income ca le business pakhat hmanh kan tuah lo cu bing kan zuar lo si kan zuar lo zeihmanh kan zuar lo cu kan tuah lo cu ram chungah tangka laknak um lo cu. Mah khakha a si tikah zeitindah maw cu income a nei lomi tangka a nei lomi kanmah nih kan pek hna lo i ral an tuk lo ahcun zeitindah khua an sak ne lai? Zeitindah a kan ven piak lai? An paw hlim in cun ralhrang kham awk ṭha lo cu. Thek hreu i put i ralhrang tuk awk ṭha lo cu. Nan ni le kan i chuak ve ṭhan ti hau. Le khakha si ka chim duhmi cu capo khi ka saimi si lo tikah uh, mah khakha ca khan khua rak ruat ko zei kan ti hnga rak ruat cio ko. Kanmah cio zong khi kan ser serem tein kan um kho ko cu. Serem tein um ka timi cu zeithil si ti cun nan thawh lo ahcun thawh lo in kan um ve kho cang cu tu ahhin. Kanmah nu le pa lawng an tuar la lo cu. Kanmah chungkhar lawng an tuar la lo cu. Tuar cio ko na seh kan ti khawh ko cu. Kan duh ahcun kei le bang cu khi vai kai ready viar cang ve ka kip ah. Mah kha si kan na tuah khawh dih ko cu. Kanmah pumpak ca cun kanmah chungkhar te cio ca cun na na tuah khawh cio ko kan tuah khawh cio ko cu. Asia cun zeitindah kan um lai? Zeitindah khua kan ruah cio lai? Kan thiam ning cio cun ma kan um dih cio lai? Kan thiam ning cio cun ma khua kan sak dih lul cio lai? A herh ning in maw zamnak ding kong siseh, i apnak ding kong siseh kan khan cio lai? Khakha a si awk si lo, si awk si lo. Do kan thleng le kan thi ahcun thi ti hna usih ti politic a dik lomi kha a dik lo ti ding si ko cu. Ram a kan khelpi mi hi a hmaan lo ti si cu a hmaan lo ti ding si ko cu. I en peng ding si lo cu. I in peng ding si lo. A hmaan mi lam ah kan kal ding si ko. A dik mi lam ah kan kal ding si ko. Chinland Council kan nei, Chinland Government kan nei. Chinland Government nih a kan hruai ning kal ding si ko. Nang e kei e ti ding khi pakhat hmanh um lo. Cu ruangah cun a cu ah kha deuh a cu deuh a cu khan kan ṭhahnem viar kan dihlak kan ṭhahnem dih. Khoika zawn hmun poah ah kan ṭhahnem viar nain kan ṭhathnem lonak cu kan i soisel tukmi ah hi Chinmi nih a herh lo. Kanmah nih kan herh lo, nan herh cio lo, hohmanh nih nan herh lo. Mah hi ngol hna usih. Online ah nan hmu, online ah ṭhatlonak kong a chimmi te khi zeitindah kan ti hna la? Kanmah zong kha hung kan ti cio ko hna seh. Kan ti hna la maw ti hna lo ti hi bia i chah phu ngai cang. A ruang cu kan dernak a hram bak si cu mak hi a hram bak si. Le cucaah Thantlang peng hi kan zam chin rih lai maw? Ralhrang kut tang ah cun kan kir lai ti cu ka zum lo kei cu. Kan kir la lo. Mah nakin Mizoram kha kanmah Laimi nan si ve ko va ti i vai an an zeilo an inn tang te ah khan inn fate va kor i va um kha kan duh deuh ko la. Keimah zong ka duh deuh ko la. Ralhrang pawl nih i zeilo nak cun ka duh deuh ko la kei cu. Kan biar kan i phoih le kan biar kan i phoih le ral kan tu. Kan tei lonak ding khi a lam khi a um lo cu natein zeiruang thla kan tei lo timi ka a um ve hoi cu a lang tuk ko cu mi do kan hmuh khawh bak lomi ka khuaruah bak har cu kan hmuh khawh bak lomi ka khuaruah har cu mah cucu nan hmuh cio ko nan hmuh cio ko la tiah ka ruah ko mi tam u cu mu nain khuaruat hua lo mi cu nan hmu lem lai lo hmuh lo khawh zong si ve ko Khakha a si caah zei si hmanh ah atu i kan dirhmun hi a dik cak ti lo. Thantlang peng lungfim hna usih. Upa in ngakchia kan dihlak in zei khua dah kan ruah lai. Kanmah le kanmah hi kan i ven khawh hmasa lo ahcun midang ca ven dingmi i tim timi cu Bible Bible zong in a palhmi si. Caan mah hlan i caan kan rak hmanmi vialte kha kanmah le kanmah kan i ṭhawnter hmasa lo ruangah kan kan zeimalo vialte kan ṭhawnnak vialte kha midang sinah kan hman dih caah kan ṭhawng ti lo pakhat kan ṭhawnnak kha tam tuk a zor pakhat midang nih nek le thlanglam kan tong rih cu cucu kei ka uar phun si lo ka uar phun si lo mah cucaah cun Kan ṭhawn ding si cun kanmah tein kan ṭhawn hau. Kanmah kan ṭhawn cu Chin miphun ṭhawn si ko. Politic ai palhmi kha vai ai palh ti hmanh a thei lomi cu kan um thotho rih cu. Khakha a si caah khan phundang in ka ruah piak duh hlah u. Zei ka ti hnga Thantlang peng mi nan si ahcun Thantlang peng i runvennak cu rak i tel ve ko.